Adichatz e pla bengut sus la riba de Corresa. Los arrius qu'era suben camis de bussegui en taus pobles ancias, mes en taus qui ne podeven pas traucar a pe ou en nada, sautar a riu n'era pas sustem evident. A la vez, los engenhaires de l'époque que bastin punts de cordes ou de peires, ues biles que s'adbremen en quer. Uei chem a Bribo, la bila dos punts. Perché? Beh, tout simplement, pramu Briba a Curretia en galès che vau dire lo punt de la Corresa. Lo punt pramu che sulet. Ma da le punts ne sunt pas de manca. Mes che stun los romans qui, à l'époque antique, bastin lo primer punts de peire assis sus maresc badut lo parc de la Guerra. Dablu suput tot nou, la bila que esgarre leu u renomat comercial e que badu u caire de hurc e u mercat reconeguts pendent segles. Mes aquest viei punt sus la via de liu din Cabordeu qu'estu remplaçat per u sarrot d'autes au segle XV e au segle XVIII qu'estu bastit lo punt cardinal qui mi tostem au Codevila. Brive qu'era xafrada la Gaillarda. Pramu pendent berre pausa los punts qu'era guardats per tours granes e per portes qui caleba ubri lo dia e clavar la nueit. Ne breve pas qu'au carrer. Passat los carrius, les portes són obertes. Passat los carrius, les portes són barrades. Eo, los de Brives que sunt també de segur ahuecats de rugby, los que aperam, los cujos cusa grana de defene lo punt da Gaillarde. Non passaret pas! Que es pareix los anglès que s'at remembren en guerra. Que hi ha tau que la bila que guardè lo sonum de Briva, xens la S, quan hi avere uei lo dia mei dezzenat de punts a defene. Asit a poc, ne passarat pas.